Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. December ni 9 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Kanpalet khuapi kiangah bom an thlak. Chin ralkap pahnih mualliam. KNU in kum khat sungah camp 55 an la. Ralhrang 17 an thi. Thailand le Cambodia karlak boruak sosang sinsin timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Ralhrang in Kanpalet khuapi kiangah bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Kanpalet khuapi kiangah ralkap commission pawl in tuihni December ni 9 sun hrawngah khan raldonak vanzam thawn bom vei tampi an thlak, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kanpalet telin CB ralkap pawl in an control zomi Chin ramkulh sungih pengpi pawl ah ralkap commission pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak rero ih tuihsun khalah Kanpalet khuapi kiangah bom an thlak lala. Tuihsun nazi 12 le minit 30 hrawngah khan jet fighter pathum thawn Kanpalet khuapi kiang hmun pakhat ah bom pahnih phir pawl vei ruk an thlak. Netabik vanzam hi tu lawngah kir sal fang ih kan rel ringring lai. A hlan ih an thlak zonak hmun kiang a si ding kan thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. A dangmi pakhat khal in khualu lam ih hotel kiangah an thlak ding kan thei. Khualu lam ah hin zohman an um nawn lo ih innsiat le tuahmawh ngahmi an um lo ding, tiah media a sim ve. Ralkap commission pawl hin kan dung December ni 2 khalah Kanpalet khuapi sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak ciamco zo nain zohman tuahmawh ngahmi an um lo, tiah ṭuanvo neitu lam in mipi an theihter. Kan dung October thla khalah CDF Kanpalet ralbawi bik ih nupi ṭhit puai telin Kanpalet khuapi sung bom an thlak dah zo. Hi ṭum ah khan nunau palik telin mi pathum an thi ih minung 15 lenglo in hriamhma an ngah. Ralkap commission pawl hin CB pawl lak ngah zomi Mindat, Matupi peng pawl ah raldonak vanzam thawn bom an thlak rero vekin Falam peng khalah leipar ihsin hmunram an nor rero ruangah nitin do awknak sosang. Chin ralkap pahnih mualliam. Makui ramṭhen, Sakai ramṭhen le Chin ramkulh ramri ih ralhrang pawl an donak operation pawl ah ram le miphun hrang theitawk suah ih ralhrang do rerotu MRO CDF Matupi sungtel pakhat cu ralhrang do in ram le miphun hrang a nun a hlan ih paralṭha pakhat in hriamhma a ngah, tiah MRO CDF Matupi GS Salai Bawi Uk in a sim. Salai Bawi Uk cun tufang hi MRO CDF Matupi paralṭha pawl in Makui, Sakai le Chin ramri lut hmunram nor ralhrang pawl rak do rero lainak operation pawl ah ram le miphun zalennak ding hrang ralhrang an do rero lai a si. Cumi ah kanmah lam ihsin paralṭha pakhat kan caan ih paralṭha pakhat in hriamhma a ngah. Do awknak khal a sosang peh ringring lai, tiah media a sim thei. MRO CDF Matupi sungtel a simi paralṭha Aung Pei in ralhrang kan do rero lai, mizan December ni 8 ah khan ram le miphun hrang a nunnak pe. Miphun zalennak ding hrangah paralṭha Aung Pei cun a thutiam vekin a nunnak tiang a pekmi parah MRO CDF Matupi cun upatnak sangbik kan pe ih tantami a sungkua pawl khal kan lo tuarpi tuk, tiah CB sungtel MRO CDF Matupi cun tuarpinak ca an suah. Cuvek thotho in Chin ramkulh Falam peng Zawnglei khua do awknak ah Chinland Council sungtel CDF Hualngo ihsin paralṭha Lalmuansanga in ram le miphun hrang a nunnak a hlan tiin CDF Hualngo in thu an suah. CDF Hualngo Battalion 2 ihsin bulpak number HRF 0074 paralṭha Lalnunsanga cu ralkap uknak ṭhalo do cimih ding le Federal Democracy rampi dinsuahnak ding hrangah Falam peng Zawnglei khua ah ralhrang an do rero lai, December ni 6 ah khan a nunnak a liam. Ram le miphun hrangah a nunnak petu paralṭha Lalmuansanga cu CDF Hualngo in upatnak sangbik kan pe a si. Na ralṭhatnak le na nunnak tiang na pekmi hi na ṭuanpi CDF Hualngo ralkap pawl cun kan theihngilh dah lo ding ih ṭhalpau dothlengnak kan ṭheh tiang pehzom in ral kan do peh vivo ding tiin thu kan tiam, tiah CDF Hualngo cun tuarpinak thu an suah. KNU in kum khat sungah camp 55 an la. Thailand Myanmar ramri umhmun khua ralhrang camp 55 cu KNU le an ṭuanpi pawl in kum khat sungah an la thluh thei, tiah KPSN in tuihni December ni 9 ah mipi theihternak an nei. KNU hin an control ram pawl cu pengkulh pasarih in an ṭhen ih Dupalaya pengkulh Pha-an, Muṭhaw pengkulh Phapun, Miktawai pengkulh, Khalelui-ṭhu pengkulh Nyaunglipin, Ṭaw-u pengkulh Ṭawngu le Dutaṭhu pengkulh Taṭhung pawl an si. Himi pengkulh pasarih sungih ralhrang kem 55 cu nikum August thla ihsin tuikum August thla tiang kum khat sungah an la fel thluh thei. Thailand ramri um kem tam zet khal KNU kut sungah an thleng fel deuh thaw thlang. Kan dungkum ah tla cun KNU hin Tanluan tiva kap ramri tluan zaten an control thluh thei. Myawaddy ih saklam le thlanglam Tawngyin tiva kap ramri tluan pawl khal a tam sawn an la ngah zo. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 February thla ihsin tuikum August thla tiang kum li lenglo sungah cun KNU le an ṭuanpi pawl in an la ngah zomi ralhrang kem pawl hi ramri kem pawl thawn kom cun 193 a kim zo, tiah KPSN cun an sim. Khatlam khalah ralhrang pawl hin mipi pawl ṭih le thlaphang dingin dothlengnak sualtu pawl in ral an do tikah beidong tuk dingin nasa ten vanzam an hmang ih inn tampi an bawmsiat. Ralthuampi pawl khal a phunphun an hmang ih mipi pawl an bat hrim. Curuangah 2024 September thla ihsin tuikum 2025 September thla tiang kum khatte sungah KNU hmunram pengkulh pasarih sung ihsin phungki tlawng inn, Khristian biakinn, tlawng inn, sizung sikhan le khuasung inn 108 rori an bawmsiatsak zo. Cuih tlunah KNU hmunram pengkulh pasarih sung ihsin tualsungmi 1.2 million lenglo raltlan in an um. Raltlan pawl hin ei in ding le sivai pawl bomnak an ṭul tuk, tiah KPSN ṭuanvo neitu Naw Cherry in a sim. Ralhrang 17 an thi. Manli ramṭhen Minchian pengkulh Ṭawngta peng sungah hmun hnih ihsin lut hmunram nawn ralhrang pawl le PDF ṭangrual pawl an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 17 an thi, tiah PDF palai in sim. Kan dung November ni 27 zinglam ihsi khan Ṭawngta khuapi ihsin ra pawk ralhrang ralkap 150 rual lai in Ṭawngta khuapi nitlaknak lam Lette Cing khua le Phiosik Ping khua lam pan phah in Minte khua an luh cil lai ah PDF ṭangrual pawl thawn an kap aw. Ralhrang pawl in Minte khua ih umhmun khuar PDF kem an rak pan ruangah nazi 1 lenglo sung nasa zetin kah awknak suak. PDF ṭangrual pawl in drone pawl telin ralthuampi pawl thawn beipi an rak thlak ciamco ruangah ralhrang lam ihsin minung 10 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl lakah Biusawṭhi hotu Tidayu Muni milai Biusawṭhi pawl an tel ve ih ṭum thum an kap aw, tiah an sim. Ralhrang pawl in kan check gate in luhcilh. Kan ram sung an luh ngah ve tein ralthuampi pawl thawn kan rak nuai ciamco hngal. RPG in kan hei kap ih an pet vurvo thei. Cuve tein motorcycle in hriamhma ngah pawl an phur ih an tlansia thluh hngal. Sun hnu hrawngah minung bet aw in a ra kai sal ih kan kap aw ciamco sal, tiah Ṭawngta PDF ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang pawl hin Minte khua ah inn li an nawk kang ta ih Ṭawngta khuapi sungah dung an sip sal. Tu ah hin Ṭawngta peng ah Minchian lam ihsin ra lut ralhrang pawl telin Mithila, Malai lam ihsin ra lut ralhrang pawl siseh, Ceuparawng, Pukpa ihsin ra lut ralhrang pawl in hmunram an nor rero lai. PDF ṭangrual pawl khal in theitawk suan an rak kham rero ih nasa takin ṭum thum an kap aw zo. Kan dung December ni 1 khalah Ṭawngta khuapi ihsin Maci Pinte khua ih lut ralhrang pawl thawn an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi. Do-awknak pawl ah ralhrang lam an tuarnak ih thi le hriamtuar an tam tuk ruangah Peking khua an ram. Khuasung inn an nawk kang ih inn 70 zikte a kangral, tiah PDF palai cun a sim. Thailand le Cambodia karlak boruak sosang sinsin. Cambodia parah zaangfahnak cem zo tiin Thailand ralkap in thu an suah ih Thailand PM khal in nasa sawn in raldonak fehpi dingah Thailand ralkap thu a pe zo, tiah official in thu an run suah. Tuihsun ah khan Thailand ralkap in official in press conference an tuah ih Cambodia parah kan dawh theinak cem zo, zaangfahnak cem zo. Curuangah raldo dingin kan timtuah ṭhepṭhep zo. Cambodia lam in ralthuampi hmangin in rak kap rero lai si ahcun Thailand khal in kan zohliam men nawn lo ding. Kan neih hmuahhmuah suah in raldo dingah kan timtuah ṭhepṭhep zo, tiah mipi theihternak an nei. Thailand le Cambodia hi an ramri ah leiram cu aw in kan dunglam khalah an rak kap aw rero zo nain tuiṭum an kah awknak hi dinhmun sosang bik tiang thleng an si. Cuih tlunah Thailand PM khal in Thailand ralkap ih an cangvai dan pawl hi soisel ding zianghman a um lo. Tuih raldonak an fehpimi khal colhsan a ṭul lo, dungsip a ṭul lo. Cambodia an sun neknek thleng kan do peh vivo ding. Cumi ding hrang khalah Thailand ralkap khal thupek an si zo. Thailand ralkap cun Thailand mipi kilhim ding hi an ngaithupi bik ding ih thil dang hmuahhmuah cu ngaithupi a ṭul lo, tiah Thailand PM cun a sim. Cuvek thotho in Cambodia lam khal in Thailand in rak donak dokir sal dingin operation kan thok zo, tiah Cambodia PM hlun Hun Sen in a sim. December ni 7 le ni 8 ah khan Thailand le Cambodia karlak nasa zetin an kap aw ih kahcolh lungkim tlangnak nan pabal tiin khatlam khatlam an puh aw. Thailand cun Cambodia thawn an ramri um ralkap camp pawl le casino zungpi pakhat vanzam in an kap. Cambodia lam khal in Thailand mipi pawl umnak ah ralthuampi an rak kap ve. Asinain Cambodia lam cun Thailand ih an puhmi cu an el ih kahcolh lungkim tlangnak an thlun ringring lai thu langter dingin nazi 24 sung Thailand kan kap lo, kan tuar cuahco men, tiah Hun Sen cun Facebook ah a ngan. Asinain nazi 24 a luan zo ruangah Cambodia lam khal in dokir ve dingin operation kan thok ve ih kan thungrul ve zo, tiah Hun Sen cun a sim. Thailand ralkap cun Cambodia lam in Russia kutsuak BM-21 missile pawl an hmang ih tuihni December ni 9 zingpite ihsin Thailand lam an rak kap rero, tiah Thailand ralkap cun an sim. Cambodia lam cun Thailand ralkap hin F-16 jet fighter pawl telin ralthuampi pawl picang tuktuk an hmang ih December ni 7 lam ihsin Cambodia in kap rero zo, tiah an sim. Thailand le Cambodia karlak palai ṭuantu lakih tel America cozah cun an pahnih in an thutiam kilkhawi veve dingin an run dil nain Thailand PM cun Cambodia ram thawn biakrawm awknak ding hi caan a luan zo, tiah Thailand PM cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.